Qaramallardıń immunitetin kóteriw ushın, as sińiriw sistemasın jaqsılap, gósh ónimdarlıǵın arttırıw ushın qanday dáriler qollanıw kerek? Videonı dıqqat penen aqırına shekem kóriń, doslar, paydalı boladı degen úmittemen. Qaramallardıń gósh ónimdarlıǵın arttırıw ushın, qaramallarıńızdı tez semirtiw ushın házirgi waqıtta Sacion plyus Astone plyus B12 degen dári qollanılıp atırıptı. Bul dárini qaramallardıń muskulı arasına inekciya qılınadı hám de bir márte inekciya qılǵannan keyin aradan 14 kún ótkesh qaytadan inekciya qılınadı. Al kúndelikli racion quramına bolatuǵın bolsa, Immunofor poroshogın qosıp beresiz. Immunofor poroshogın kúndelikli racion quramına, yaǵnıy kúnine bir ret beresiz, 30 kún dawamında berip, 10 kún, 15 kún dawamında dem aldırasız, doslar. Paydalı bolǵan bolsa, layk basıp, mal saqlaytuǵın tanıslarıńızǵa jiberip qoysańız boladı, doslar.